Obutuko bwe 15 na limo mwanchu murigeria somo tionyega o 12 mwaka bwechire bubere 25 no gusaba kwanenga gwatware rituko rigiya na bwo igombe yamana sogo chore gitaseni kyago gya Nsoko TV kwane kya bunango komanyatore aya aine kiwe na gwateka kurwase chinsemo chingongonye chensoro ngorogusi county ya Kisii county ya Nyamira na bwo county chonsi 45 na ibere buna butambe nigo togo to yariganetie go chikokomanya aya barike baitu bamangana basangiriri kurwase mambi yarenge ntambe wika chinga kechiga ncheni gonkoro kwa Clinton Ndigi na onkara stasiri baga ya Frida Kirubo kwene kyango sangatore kurubono goika omweli mwancho murigeria toranyora asenchira yoboikirano tigatoranyora asenchira yoko ya chutari tukwariganire tibutuko bwarero familia mayaka toshie abantu bana familia ya mabare kuriyo nyangi kakame akakatite aliyo pole ya bashimi waitu alibora anche mubwato moyo muye tokonye kwenia bancho baito ya mati abantu 10 abasiretia magema abo gusaba barai able to launch the daycare and lactation center. I'm very happy you did not call it the mother's room. University ya Kisii yabaigorire bena bakori miremo baya nsemo yo kugongeria abana bake neigetenga ki nento ono takire una bagusi ebya mebito tobwate bya gusi bikongigwe tobwate bya mebinge ese kemo kyabo kirege Kenya Social Congress abo igaba gusi baburiwe go chichamo na kweri kense ebya mabya gusi karibu sana mwancho murigere nyorobo igona boko bwati mesega ya mayakuru Nsoko ensemo wethera semitandao ito yekerero buna Nsoko TV ensemo ya Facebook na YouTube tuko chaka bono chiamate chire cyanya ko bachigosiria abancho ababo kubwatekana no mubasokano omobebwe para uyo enegetiwe na gosiria amagima y'abantu 10 niko bono chiasokire na gosaba bokonye kurwase uburai abusabarai aho hiri bachigokora amatanga ekebomo hasabu basirite amagima abo nabuno muri Kito Steven Nyariki agotumanya soro botiro kubwatia uyo kuriye kergo kyobo jumbe asensemo hibunge West Mugirango mheshimiwa Rogers Muturi amono MCA mochore we wodi ya Nyamaye mheshimiwa Chris Osiemo niko bono basabiro mugava na bwe county ya Nyamira mheshimiwa Amos Nyaribo kwene kya bunanko be kare bendera enusu mulingoti bune nchiremo yo kwene kya maskani go cyase abancho abo banyatwa bagusiria magimabo ekero ibirero na magombo agendete kuimoka ase chinsemo cyabonye iguba na bokyambori ase ensemo ya rangenyo maiga yabancho babogosira kubwatikana no basukano bwe para yeire obogima bw'abantu 10 ase ensemo ya Chabera igo familia yubene yesokirie na kuboria nganere bya basirwe eryo kwenderera no moyega bwa matanga muinoraga kolu akurkucheni gasare kabati Nugujaro minto familia mayaka toshie abantu bana familia ya mabare kuriyo nyangi kakame akakatite aliyo pole ya bashimi waitu alibora anche mubwato moyo muye motokonye smokonye kine kerama ambe kiri chumo niko beka toro mainanya access ni bibi taigai Warione konyerero kondwanira lakini umuntu kono natigere ikene itara ndi adinwa na mako abana ngenda bari chiso yona atigere itara iyo muntu ochi zamarite mu bitabo atane ukungara yo sirete mu muronito yaro kumbwati itotigaite babere ne mwana goto ndete gakora ntukubati kende mu chiyo nero lenge support ayo muchiyo ase familia yae yako gara kiregento nero ngoleta gusenka akuna nchia none nchira tuli gaiga tubwati kino nje naona akanyo kende tabwa ntimbwati namo serio ndio wantu taita na usaidizi bonde bwenzi ura konyo cha familia bana mbali school ya mwanari university naro kolete ono nchira tei gati ya baria basiria magimabo namona matamora anibirita Chochi Nyamboga William Mayaka Riabo Sibori Esther Kemuma Eren Nyaboke Cheni Gesare Richard Kebaso amono yonde tutaramanyarieta Ati tumoko nyore ndagera motokonye kende motokonya abairi go bara abange abandi bagute bakogenda kurumageriki
kitana chonse somuga karinde kogenda igo kobomo bagenderere gusabanga nere buya barayi banyamira gochichamo na kubareresia iri kwene kingwe ni bare abanjo babo boikeranu igongi mugetebesa na beke kwenda na arenge bono ngasinyunga cyumuga kagatebe go kwenda utige chimburi kine cyomena kiregende ngateba yaya ni rati mangende muchikuri nanganje temono agonsa gusa kabisa ante ibongo ngengatire akara imogete inakoraki natema ko ngarratingo no kumusaria enkoro ngategerera ngakira oyo koria ikiro cy'ubujumbe wa West Mugrango Moskero Jas Muturi ngati yabari abagendere wesokia na gusaba serikali kubwatira namo n'abarayi bonsi iriyo kwenekinga matanga yungo nyarare kwera hase obiya tayunguru kwa Rogers Muturi ongira igengo sababu ni gaji difference cyose bitobwate political difference turachi tochamo ndabana bamo tokonye gifamilie gitolere ne gifamilie gitole mine gifamilie igo bono agoikira boniga turabeka difference aside nzabye omo gabana itonyalibo nere bono moneno itokuru Nyamira county aigie bandere enusu mulingoti ya Nyamira tolere abantu abami Chris Osiemo no MCA bwe ward ya Nyamaiya nanje apili yana to the county government naba abasike ba minto ko batego naga inga kiyo bakongo tweke family cyange ikiagero musigo no monene ngona kera to kubwatera namo etoko gusuyo musigo oyo no abantu bari ba minto basireti tubanyare ko bakonye Steven Nyarike Munde Ensoko TV county ya Nyamira Bemono murigito Steven Nyariki kurwa se county ya Nyamira mwancho murigari atokore na se county ya Kisii itukori alero niko bono hobotendri bwe University ya Kisii ikora wantu munyakirogo bwe University yo Dr. Sarah Ruto niko bayigora senchira bene ensemo y'abakori emirimo bwe University yo barache kwene kya kogonkeria abana babo korangana no mokonye bumo chancellor bwe University yo Professor Nathan Ogechi niko bono aenekiri unanonye mirubiriga yaire egekaige tambe niko mweri oye yikiranire na niko bonera chiko konya umwaro monge wabakori emirimo ase University yo nabego gwikirania amachiko yense asensemo yaya Dr. Sarah Ruto niko bono aereire obuya bwe chinseme chiga choko gonkeria abana ase abusasa aso bokoreri bwabo tambe buna gotumanyo muri kito Petuel machine Gelegele jamani Ubutendri bwe University ya Kisii kora wano munyakirogo bwe University ya Dr. Sarah Ruto niko rero bayigwire bene nsemo y'abakora imirimo bwe University bakogongeria abana babo. So it is really a pleasure to be with you this morning and to be able to launch the daycare and lactation center. I'm very happy you did not call it the mother's room, because then fathers say hiyo sio yetu, hiyo ni ya mothers. So it is a daycare and lactation center for everyone, isn't it? Kuringana no mukonyi wo chancellor bwe University yo Professor Dr. Nathan Ogechi nigenekiribuna nonya yairege kegetambe omwiro ye nigo yikirinde na nigera chigokonya mbaro monke bwa bakuri emirimo bwe University yo nabo gwikirania amachiko na marago yense. It's taken a little time, but at least we are here to have it actualized. We have a large population in this place with 610 staff, men and women, with 24,000 plus students. And one other thing, Chair, is that a greater portion of our staff are also potential mothers, or their mothers ideally. And of course, even the fathers who are there have to support the children. As the registrar said, if you want somebody that is productive, ensure that when he or she comes to work, his attention is focused on work without having to fear about what is happening elsewhere. So to us, this is step one of ensuring that we are getting and complying with the laws of the land. Sensema Dr. Sarah Ruto nigo aereirobya wechinsemo chokogonkeria abana asimitinye 35 emetangani yobogema bwabo. Other than being compliant with the law,
specifically the Health Act of 2017. This daycare and lactation center for me is very important because it allows us as the Kisii community to pay attention to children, and research has told us that the first 36 months of their life is perhaps the most critical. That we do not even know what a child learns, how they learn during the first 36 months. And therefore, if you go even to the industrialized world, when you see what effort they do and they play within the first 36 months, you will know that they are investing in the foundation so that they can grow up to be well. And I am glad that we have started in this journey. Nanyanabo nigo Professor Dr. Nathan Ugechi ainikimnoni gasa magacha gendetse kwa gachosi University yo barachikoro siase kiradirongo ensema borkwa bakogonkeria bana babo. So phase 1, we are taking care of the staff, but as you are aware, we also have some other structures within the university which we are completing. The Titian complex. We hope we'll shortly give it a better name, because buildings here are either called Titian complex, I don't know, agriculture complex and the like. We need to give them names. Within the Titian complex, for each floor, there is a place that has been designated, which we are going to finish up and ensure that they also become a place where our students can also have their babies taken care of in case they need to bring them around. Kuripotiria Ensoko TV kurasa University ya Kisii Nchempethuel Machin. Ibono murikito Pethuel Machini no roboti uruo kurase University ya Kisii. Togoskabosyo mwanchu murigari aso roboti ronero kubwatekana na barimi gori tukoria rero aba director na boiga barimi kurase Chief Factory cha Itumbe na Nyamache cyatwara igikaro ekyakorekana kira umwaka heri gukwandira hegatime cyanda barimi bekemeriye cyaye babwetera aboigo cinchera babwendete kubwatia hase emirobiri yabo yabotambe heri kwenekya unankonyora bare bonus ebwendete ukwana ime ye factory ya Nyamache ensemo ebunge abo basi nigo bono munyakero gubwe factory ya Nyamache Maxwell Magoma anyarako bagakuru kubole gocha sabari mibeke merikyo ye cyae gokerenda buya asogoke burugera gokebekera obuoyo na bego gutwara echae ase chintunde isato kira omutienyi eribaine kibuna echae ebago kwa bagochia ase Chief Factory ne echae ebwate ekerengo kerige isaine gyo konyora bonus isaine buna gutumanyu murikito Caroline Mosa tekana negi karo kia bene kike ko bage gokorwa ase Chief Factory au imense yetu ya Kenya ditkoria lero kurwa ase factory ya Nyamache egikaro kia bene kia bage gokoreka abo saba director na baiga balimi baba gwikirana ase chinsemecho ligotwara egikaro kia bo kyo gukora umwaka ito yaanze kurekana ya Mombasa simply because the quality ya improve and to na so tuigwa tuwa na ngo tokea hoki so iwana ni na bale ngende bigeko kuboki ni bigeko tuita don como tole na bala kula I want to believe that the government nero na yeye anchiranire tuanze kubatia abantu atiga mangana yo kuja kukolecha kiagere biasara ibina byakoreka nete SMS mahate Chief Factory kirikia bale bichi alenge mahate KMC kigapo independent factories kigateko tutege biasara muri nimo tutakamira kutese Kenya yetu igiaro gatora wecha ayo tekero torumara kano mutienyi bose mara gatatu tekere yake igo ebintu bine mbiro bikebike tutegete bukwanira nabali ase tubwate naro emechande go yechipara na amangana kwerende extension services ngokwana tolene the county government itubwatese abalimi abaito banyale konyora obosemi bokuchuka konya kuchimana Rengana no director Abel Kenyoruniga basabira abalimi abanyare ko ba abatwereru na gosimeke chaye nyinge elibabe bakuatana no akorwa ase factory ya Itumbe eyo ebwenerete ko bage gwatana no akorwa ase factory ya Nyamache turu Nyamache togende Itumbe onye ntubwati chaye ntoguso igomwe igwa conditions kiaruwe lakini rende ntokuwa wikatoborie gentekyo egekogera tokuboria egentekyo there are two reasons. One, ntogocha komenya Nyamache miaka yonse ntu abaitumbi eria kabere mbatagete
keyboard kuweka ba director batatu kirefa factory ono nyote wangu jiko mentali jibesa ntumanye tike wango ikobono inure te chai jibesa comment ki yari boga ebuya ko sweri talikubana bono iga equality zone 11 yengima equality girigo ari Mombasa moisonde narenge changu Pakistan matugana narenge Iran equality yetu ya chirego bone ngento tubolire ne volume iyo chairman yakwanire egwana teche igoro erinde reduce the cost of operations. Ombaso mweno yore board member ase factory yega ya Nyamache niga batebiri abaleme buna nige kyombe gya KTDA nseyo moroberio KTDA Foundation kera chikobage kwena na scholarship gochia somwana yomo ase kere factory oyora bega gukora buya ase amatema abo ndokubol mole foundation nga KTDA Foundation sponsorship nga yaje wana matemna sogete mojo monyore bali bakolire buya kere factory ne sponsor umwana oyomo bali bakolite gamba igoro y'ebintu binde byonse mwonye cha tele goche factory enyinge digereche nchubu gimabwaito ugwaka na madeni na gora kiango nemechandere menge sana igoti gamba sababa limibanya mache itumbe kamoranje mo basako tuyakolete cha factory igoro y'omuntu onye nemechando mubwate chitundo bali tema marora meka ina ikire cho bizirere abantu gosoro wemechando ya ino bona boja mutinyu sto taraba kapu yemechando yobo yabeire chigali na chiabori chikola to boyo na bore Mombasa chigali chiabori igotete ko basabana ina asmaje chigali chigotoka yakora government ne bwata moyo na Mombasa over 2 million bucks na intunto bwato boyo muna KDDA egento kia kere ne chigali to kanyorega alibira kuri Nyamache atoje to metro etoro boyo kabego toletera bero ngito bwata bana chi university college elinde kitokone toko genda gari ese toko itorieroni twa ego chikora twa nyore yene ntirego kono twa sinikoirana beta paki kobori ngaki eroni yame ntuguru ekine ngo saba mogani moto kwana ali cho visi ese tibengi tigo titata mendera na ekere chiararire lakini asabire motokonya abalimi tonyore bese tusomeria abana Rwa Nyamache ime bunge ya Babasigi ko reporter ya Mayane Soko TV Elietariane Mausa Caroline Pancho murigira soroboti ururwa ya Caroline Mausa no tokwiro mutimokomo keigo aigase studio kwera ndase kagitari getamba sensemo ya kabere togendra kwemanya semesa ya Mayakuru Soko ensa ya motoskare Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Tokuligereria ringana ligoteba Ensoko ya Masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemeria sai ekatonie chinchera chobo nyasaye nokonyora kolenga kia bantu ba nyasaye okonene awotebanga njena wenet kunikara stangwa wenet akipi oyesa atakwa Yalituka Jumamosi chinsa sana mwishambo daso gweka chinsa sana ibere ichambo daso baka
chekire controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasi buwe nyarole kumetinga uwa Soko TV. Uchi kusaba kubole kusaba kuli kwa saba ditwa chikoro muruire bara mdengo acha okanie Obulimira bwisiro yobunda bwense kulende tali nchirende yosira kurubulimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia iguru yobulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamara goba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabangi nabanyika erigo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bumugusi ekoro yeito ime Nsoko Nsoko ekoro yeito ime Nsoko Nsoko kibengia ya jire ngumanga buna leo eye Nsoko TV oboroso bumugusi Karibu sana mwancho murigeria sense mega ya kabere ya mayakuru Nsoko ensa eyamo muyamona soko gendra kubwati miroberia gendreta sembeo labana togoska bosio asorboti rokobwatia haso omugusi anyare kobaga kobori kwa kwene kyabuna ngo charamo na kweri kya sebya mabya gusibuna encheremo yogo chia gosirana no nyene chinga kihechiga oyo kabero mu waziri woborendi bwaimense Dr. Fred Matiang'i hari neganga yogo chia korigia oborai bwense ya Kenya agukwana n'abarai bande bose n'abararia umubasorero niko bono abarai bari bachorense yekiama ya Kenya Social Congress basingereire buna nerubuya asumugusi gochamo na kwirwanda na kwirigeria ribaga asebirogo ao wetera sebyama byagusi buna gotomanyo muri Kito Wycliffe Orenge buna enchera yamo yokuyaregania asobochoryo bonene obuguri bosyo omwaka w'ekiru 2025 bere ebyama aho kurwa sarwangu rwagusi nigo bigenda takwebekamo na kwebeka liberera iguru y'echinchira birachakoba asobochoryo bwo asengenche yu ekyama gya Kenya Social Congress kubwatrana ne shirika la CMD nigo lyatwara umusangerekano n'abagwatani b'ekyamekyo iryo gukwanira amanganayo arengete ekyamekyo lero twachaga iga konyorana abarai kiameke kuruse county ya Nyamira na Kisii bono tuwa serikali ibere serikali ye county ya serikali iri ya Nairobi so ntute tubeke mipango come 2027 tonyore ntubwata abarai bale in place bagocha koire birugo torosie serikali ndate kone ndimbia mono sabantu ba Kisii county particularly ekiagera babere bagubwatse kiameke bachora abarai kuru kiameke yonkore nambia mono bantu bamagenje bantu banyatieko n'abantu babo barajo yekoragwa na tatikengere uyoro murai w'ekyamekyo ni gobate birekirenga gekyamekyo busibo bochori bumwaka w'ekiru 2025 ekirenge kenne gyatolenta lero
ngoja kubange mikakati ya 2027 ngaki tugwe position kurigia barai bagoja gutene kikura ebirogo byonse bigojakera wa MCA bako president ekiara maite kiama kero kirenga kiaye kenene no koire serikali abarai aho bari bachorere ne kiame kyo kurwasa rwango rwagusi abo barenga somo sangerekano yo nigo babasaba bamanyi barwango rwagusi berikia ase byama byagusi ereko bisira igobono negetenga ki nentono takire buna bagusi ebyame bito tobwate byagusi bikongigwe tobwate byame binge ese kemo kyabo kirege Kenya Social Congress yaikeire bono nga etakire tuisaranse tokonge byame bi nali na intwe kero tokwenda kuisaranse mesende yonse serikali na be county ose national government togoisaransa tobwate nyumba yaito kera abantu baminto mama etenga kero tobwate nyumba tokunyara kuisaransa sabantu oba ebyeka bono morai no choru nga oso wachoru na DCP oso DM kero kuisaransa sabantu ine nyumba ya bandu kuisaransa nero boigo nigo bamwako boko oyo kabairo muwaziri w'obulendi bw'emensi ya Kenya Dr. Fred Okengo Matiang'i asegenga yaye yokubolia ekirogo ky'oburai bw'ensi ya Kenya omwaka wa 2025 nimanyete nganto bwate birengere byabo chimutuno mu gusi Kenya Social Congress ni kiama sibiri binde bya gusi na binde bire Kenya twakiramo tokore simu bango ngakito yugo support yo ito mwana minto Dr. Fred Okengo Matiang'i tobwate president yaito kwa Okengo Matiang'i totebete twenspibu na chipati cha gusi ngabonera ndi nkumubate story bakerembye na musiate atabegente kemo gusindura abantu abamo Nyamira na Kisii gandu era mu gusi yari tabegente kemo turwaniramo egekogera mutuga iga mugusi okuborigu ayengi kwaretira asemesa nera kene go mu MC we wodi ya Magenche Mosket Timothy Ogugu abakurera basaye batike gutume kwa ube kisiasa irakoreta chiruguru asemesangerekano na nene mbori abantu baminto indikisi onye chisegije kwa samatangero ya politics kamuranje tutige kitabie icho tigo kero muntu akwana matanga aso kolemia bali basirire abantu bamwe abotari asokorora gisegi kupimana chinguru kya kisiasa asa matanga pasaya na baraboni go basemigwa barigiye ebiru aho byoburai nabo kubori gobeli kibuna bakikura eri banyare koleta monchiryo omwaka wa 2025 si abasaya bonsi etoko basabanga mo register ande tabakwana siasa ngayo gutumika bana lichuma kwaenda kwajigotera bana siasa bande nobwate jukumu nayo swe sepati ochakerese location level and ward level obe chairman obe secretary obe organizing secretary kochigoro na ino abakunyarakana na omusa obere party leader amugu jenzi nabaka bande nabangi batabwata chikura kamuranje bwata chikura ekura nere kwende liti muri yao uraje gutwarira tetoka nga okotale para kura mabarai bande na kura tobwati ingoripota ya Nsoko TV kurwase county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge Nemono morikito Wycliffe Orenge na roboti rwa senjira yo wikero mwancho morigere tokuskabose bono ikiombe ya Independent Kenya Women Awards KIAW nigo bono kyabwato kiro roboti roba subati ababwato omungso boigo abo bakorenta monjuro ya sebinyoro au chiabisi boigo ase chi sector au imense korangana na Bernard Simanto yoro murai wekiombe hekyo nigo bono atabire ekerenga egikiombe kyo no gosegeta basubati mense ase kyabwato kire hegati ya marieta ya basubati bagokora emereme mia ayo hanyarko bakago kwanwa abosani gaya kwana iga aso mubagani yomo ime yomocho Nairobi. This year on 7th June ICWA convened its annual summit and gala, bringing together over 1,000 women from across the country and diaspora. Leaders, entrepreneurs, creatives, professionals, grassroots champions, and policy influencers. The gathering was more than a celebration. It was a powerful space for reflection, dialogue, and collective commitment to building a stronger and more inclusive Kenya. Now, our reflection on 2025, the progress and reality for women in Kenya. As we close 2025, it is important to speak honestly about what this year was meant for women and to women in Kenya. We have witnessed meaningful progress, we may say that, stronger collaboration between women-led organizations like FIDA, civil society, and government institutions. Okay, the Equatrop 100 Women of Influence in Kenya 2025, tumesema it's 100 stories, one nation,
endless inspiration, whereby we have our First Lady, Mama Rachel Ruto, anaongoza the list, followed by Honorable Cecil Mbarire, the Governor Embu County, Honorable Gladys Wanga, Governor Homa Bay. We have Faith Odhiambo, the President LSK. We have Honorable Njeri Mahina, I think Women Rep. We have Reverend Katie Kiona. We have number 7, Faith Kipiegon. We have Honorable Gadon Wamshomba. We have Pastor Dorcas Rigathi. I am deeply aware of the urgent need to create safe spaces for women and girls across Kenya. Despite progress in legal protections and awareness, gender-based violence remains a persistent challenge in our homes, workplaces, and communities, basically places where are supposed to be considered a safe haven for us. Mwancho murigire chine chinkwana chariganirwa no murikito Linet Nyamba netuguska sorboti ronde maiga yomuboraka William Mongare uyu nyatoko bakagutirwa abana bake batatu maiga yomurugyo egosiria obugima bwae ayu manyakaine buna Happiness Nyanchama kurwase ekenyoro ya Kerenda yotoka se ward ya township ensemo ye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira ni gobono areno mogoko maiga yesiro yokwegwa engombe yogochia Kerenda asibose gochia Kerenda abana bari banyartiko bagotigara bagokwana ase kanisa ya Nyamira South ye Adventista ni gobono ya Mateyo ya mwirane irimbu ya mono umusi bose ya mwirane irimbu ya mono uyorenge no moyo bwo wanche bwo kweneke bunanko mokonyare umubura ko yo kwegendereria asa mareta ngoro kuile mangara nicho moruya na sirete mwesini waduke ande ngare ngombe na nyanyori mwesini waduke yasanya wose kiendo kwange na Kenya mama kokaga na ondamo na abandi ko memba nkana ira polisi magega Kerenda na ira ne iri mwesini goito nandi yamono ase ira agiete na ndu nyekira ni enyi gwete buya naende no mogoko mwana uyu no yona nere mukamu muransirerete atina tigeta abana incha samarieta igonde chali sio charuma chou aseri tukoria rero umwesimi wa diuki twakira asengenjo yaye umuchiburango noyo osirete no mocho koruburango osirete ase tuteneine no mwesimi wa diuki achete akarieira ngana retere umwana uyo nyagusirerwa munginoye na moretere ngombe naenda maene oretire ngombe twakira kwa niaba yo mwesimiwa nabo igo naende nkeye nayanjete aiga igo turu muchigurango mugima Kerenda town sumagega police magega bona naende igo tware gusabaiga abantu borango Nyasaye basisenie ayatata umwana uyo watigairwa abana bake Nyasaye gosisenie nabo igo naende tware gusaba abantu ba minto umwesimiwa naenderete gokonya naende buna mumanyete bono amaiga na abiri igo tware gusaba nga ekebindi kegego chigoso 2027 amentu amaiga atatu erinda rubo kimoboyi abantu baragire ase igona kimware bateba abantu borango byamara giza dia nengo kwa Steven muri Steven Ogega Marita tiange dibageri ase wakira musimi goito yuk ase gasingi yakorire yanda okora ase abotiye asokora ngokonyire kwaria babwate mechando yobuna kwania paje kanisa na ile bagere kumakana ngambia mono maneti amasiseni nenda ngomento ngane kisem ekandi kutura ase abotiye yaito ya township kanisa ya nere kanisa yaito kanisa ya South na South kanisa stone ne gaiga lakini ande saba skulu ngari asamari tanchafet nyaronde ngorupwa murayo police line kurwasi yo mujaja police line kanisa nkasi kanisa nene asnemira South uyo nyori umuchando no arasi umujaja ito bakurwasi kanisa singe njabarisi baba pisi amoteto kwandiri ngambya mona yakwera muri se mwesimi wa Duke gari kanisa no matanga bereta akaliranga nanyare okonyo muroya mole ngombe nainde mweno moletera ngombe twabere nomogoko ngambu yakuiria chira na guchikani kulingana na ni Biblia botera Toskabasyo mwancho murigereria umurai bwense ya Kenya William Ruto nigorikoria rero abakiroria sokobeko gwesei
igatie company yakorosia simiti ya Bamburi Cement na boigo Sinoma SBMI na boigo kwanikyo kubwatira na gwe serikali na mashirika y'abantu nyenege ntumura bwense aire niko kirachi kokonya ensi ya Kenya kwegenderia samagendero etari kumubekera hegurube omwana inchi hase okorwa ebango Mulikito Julia Obuba agotumanya aya aine kiwase county yo ya Kwale. Omuraibu William Ruto otogire kubatana kwa bekirwe gatie kampani ya simiti ya Bamburi nera ya Sinoma CBMI iriko yechoka yakorosia simiti asekerongi bilioni 32 ensemo ya Matuga Kwale County. This national project is anchored on strategic infrastructure development, and I hope Bamburi you're listening. Expanded, reliable and affordable energy, large-scale infrastructure in irrigation through extensive dam construction designed to unlock productivity across agriculture, manufacturing, housing, transport and services. Serikali ya Ruto yabekire bosio okubatira na gwe serikali n'eki kampuni cy'abanyene rigwikiranie ndoto ya magenderero. Unless we make bold investments in different parts of our economy. And we want to do that without necessarily burdening taxpayers or endangering the country with borrowing. And that is why we have developed alternative mechanisms of how we are going to do this, using mature assets that we have as a country and leveraging those by putting together private-public partnership where we can bring on board more private sector resources. Waziri bwabo oncherera ne viwanda liki nyanjui nigo nera arire ira ye wizara yaye uchegosire kiwanda ekyo aschinchera ibere. Your Excellency, our support for the industry is at two levels, is in creating policies that generate confidence, and I want to thank you because a lot of the proposals we've brought for the industry, working together with the stakeholders, you have supported us, and I really want to say part of what we see today is a product of many discussions that have yielded in this. I want to assure the industry that we shall continue to support you, and Kenya wants to get its rightful position in the broader conversation around import substitution and creation of wealth and employment in the country. Lastly, Your Excellency, I was just discussing with some of my colleagues, and we were saying that breaking down your conversation around your vision for the country, we have agreed that nobody can dream for you. People can help you to get to where you want, but nobody can dream for you. Julia Obuba, Ensoko TV. Mwanchumuriria na soroboti ruo ya Julia Obuba notuika omwerio bwemesa ya mayakuru Ensoko ensa eyamo ase obutkoboga mbiyamana sogo sanga na into na bwego mbiyamana sabari kibaito bamangana baya sangeria haiga senchira yoboi kirano ngokonyuranga obutkoboarero nandege koroga chinsa isato ninchikora na semesa ya mayakuru Ensoko chinsa isato tusange na kumanya nararia ya ANQ na bwego ntochugutware nkwana ya beno obutkoboarero ase turachie kumurikira siasa kurwase orgongo rwagusi kirogo kwandre county ya Nyamira ne county ya Kisii haliagendrete ase siasa chinse ya Kenya na bwego ase turachie gusanga nabageni baito babere ase studio mheshimiwa Anton Onkundi MCA kurwase ensemeria ya bunge ya Nyaribari Masaba na bwego mheshimiwa Thomas Obare kurwase wardiri ya basi boitangale bachikotokonya gusanga kumanya enkwana ya siasa echo chigendrete asorogongo rwagusiga koraga chinsa isato mwanchu murigaria no chikomerana na inche kwenda seboniga endra kwego kya nemero beria gendrete asembeo Ensoko TV nchenkuru kwa Clinton Ondigi asiribaga ria Felistas Kabendi John Kebatina bwego Brian Achaka abankonya Amario Gingo ikaranara senchirengia tomirana asembe.